Bankada CNRT kestiona ho servisu Ministériu Obras Públikas, tanba ladún tau atensaun ba institutu tutela ne'ebé atende ba servisu emerjénsia. Deputadu José Virgílio hato'o asuntu ne'e iha plenária Parlamentu Nasionál tersa-feira ne'e katak, dezastre naturais barak akontese iha rai-laran no estraga infraestrutura sira, maibé governu la iha orientasaun klaru hodi normaliza. Atensaun ba obras públikas liuliu ba IGI rasik, haree katak projetu, loos projetu ne'ebé atendimentu emerjénsia sira-ne'e ladún iha tau atensaun liu ba iha IGI, ladún, obras públikas ladún tau atensaun liu ba iha IGI. Tanba ba fatin-fatin sira ne'ebé maka akontese inundasaun iha tinan kotuk liubá, ita haree katak iha mota sira-ne'e, inklui Dili laran ne'e, ita haree katak iha titik balu to'o agora seidauk. Ha'u la hatene ida-ne'e tama ona iha projetu ka lae. Hanesan projetu iha parte iha Tuluhun, no mós iha mota Becora, iha tan mós iha mota Becora merkadu nian, ita haree katak fatin ne'e kuaze estragu besik merkadu nian. Presiza tenke obras públikas tenke tau atensaun ba ida-ne'e, se tau iha projetu ba atende, sama maka IGI ba halo emerjénsia atende lalais tiha. No mós iha parte ita haree ba iha munisípiu Ikei. Iha administrasaun munisípiu Ikei katak, ida-ne'e ba mós sira halo tender ba kompañia sira manán-na'in, hodi atende estrada emerjénsia. Emerjénsia no mós balu loke foun. Hodi nota balu iha fatin iha Ikei ne'e, ke kompañia sira manán-na'in ne'e, sira ba dudu de'it, loke de'it estrada ne'e, hanesan mós modelu IGI sira. La iha, loke de'it husik ona. Depois de, jadi, ita haree katak, ita akompaña ho haree katak estrada, kuandu dudu tiha tempu udan, agora Ikei pasti postu sul sira sei udan hela. Ne'ebé estrada sira sei balu, balu roro to'o agora. Ha'u mós hakarak hato'o ba. Hatán ba preokupasaun ne'e, Vise-Ministru Asuntu Parlamentares Adérito Hugo da Costa dehan, la'ós servisu Institutu Jestaun Apoiu Dezenvolvimentu Infraestrutura maka ladún la'o, maibé tanba fatin tau ekipamentu maka la sufisiente. Tanba sira la'ós atende de'it iha Kosta Súl, maibé mós halo ona baze destakamentu materiál pezadu iha área oeste munisípiu Covalima, no mós parte leste nian. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post.